Di Padang labiah dari 100 urang dalam sabulan tu urang gugat cerai suami isteri ka pangadilan. Bu, jan tajadi di Panimpuang, di Baso, di Ampek Angkek itu ndak? Ibu-ibu nan apo ko, jan tajadi. Bab itu, kini laki-laki jo padusi jumlahnyo di dunia ko satu bandiang lapan. Salapan urang padusi, ciek jantan. Nah, cubolah papikian dek Pak KUA, kama dicari lakinyo nan tujuah lai. Analah ado balaki mintak carai. Itu perkaranya perkara petantang-petenteng. Bukan perkara yang berat. Ya kan? Tambah lagi kalau cerai itu dipermainkan, bergetar aras di atas langit. Orang banyak melakukan perceraian, ya Allah. Sadang nan disuluah Allah apo? Wasallul.